Seorang wanita bernama Marisa Fotieo dinyatakan positif COVID-19 di tengah penerbangan dari Chicago ke Reykjavik, Islandia pada tanggal 19 Desember tahun 2021. Sebelum penerbangan, Fotieo mengatakan bahwa dia melakukan 2 tes PCR dan 5 rapid test, yang semuanya menunjukkan hasil negatif. Namun sekitar 1,5 jam penerbangan, Fotieo mulai merasakan sakit tenggorokan, hingga kemudian dia memutuskan untuk melakukan tes COVID-19 lagi. Hasil tes terakhir tersebut menunjukkan dia positif COVID-19. Karena panik, ia terpaksa duduk di WC pesawat selama 3 jam penerbangan karena mengisolasi dirinya.